Ahellil wis 77. I umeqqran n icennayen, i Yadutun, ahellil n Azaf, yeqqar: S ṣṣut ɛlayen, greɣ tiɣri ɣer Yillu. Greɣ tiɣri ɣer Yillu, isla-yi-d. Di lweqt n ccedda, dɛiɣ ɣer Sidi. Iḍ kamel, ifassen-iw refden, ur fcilen ara. Tarwiḥt-iw teggumma ad teṣber. Ttmektayeɣ-d Illu, ggareɣ-d nnhati, ttmeyyizeɣ, lxaṭer-iw yerwi. Tqeḍɛeḍ i wallen-iw ad medlent. Fecleɣ, ur zmireɣ ara ad d-hedreɣ. Ttmeyyizeɣ ɣef wussan iɛeddan, ɣef iseggasen iɛeddan acḥal aya. Ttmektayeɣ-d isefra-w deg yiḍ. Ttmeyyizeɣ deg wul-iw, ttnadiɣ ad fehmeɣ. Ɛni Sidi yettarra di ṭṭerf i dayem? Ur yettuɣal ara ad d-ifk udem? Tekfa ṛṛeḥma-s, awal-is ineqḍeɛ i dayem? Ad ittu Yillu, ur d-ittiḥnin ara? Ɛni dɣa mi yerfa ad isɣer ul-is? Nniɣ, ayen i yi-qerḥen d abeddel i ibeddel ufus ayeffus n Yillu ɛlayen. Ad d-mmektiɣ lecɣal n Yillu. Ad d-mmektiɣ d leɛǧayeb-ik i txedmeḍ zik-nni. Ad ttmeyyizeɣ ɣef lecɣal-ik merra. Ad ttmeyyizeɣ ɣef wayen akk i txedmeḍ. Ay Illu, abrid-ik d leqdasa. Ɛni yella Yillu meqqren am Yillu? D kečč i d Illu ixedmen leɛǧayeb. Tesbeggneḍ-d tazmert-ik i yigduden. S yiɣil-ik i d-tefdiḍ agdud-ik, tarwa n Yeɛqub akked Yusef. Walan-k waman, ay Illu, walan-k waman, dɣa ḥecren. Ula d ma yella lif inhez. Asigna iserreḥ-d i waman d icercuren, terɛed deg yigenwan. Tiḥerbunin-ik ttafgent am lebraq. Iffeɣ-d ṣṣut n ṛṛɛud-ik si tnifift. Lebraq iḍwi ddunit merra. Lqaɛa tergagi, tezlez. Di tlemmast n lebḥer i teldiḍ abrid i yiman-ik. Tɛeddaḍ di telqayt n waman. Yiwen ur yufi later-ik. S ufus n Musa akked Harun i tnehreḍ agdud-ik am tqeḍɛit n wulli. Amin, amin, amin.